pu pu thu ke Karbipi atum si chotelo, Karbipi atum aphan le lang le te lang athai masi ave, la Karbipi atum ka viral tap si Facebook along thu ke lang bom ta do. La Karbipi atum pu kili ke kili par le ho, kopi anse si cheplang rinti re lo ne, ini ison bak lote kapa viral, kopine ison bak lote kapa viral, la ke viral tap si Facebook ta lang athai si avelo, la ka viral tap a video a photo si lang ra nang cholo. Kopi si kelang re lo Korokrak nang ke, la anse nang nu velo pasi mutur ke, kopilo kelang ke. Oh, buklu nang bo, ajat lang thai lo ko, la Facebook kelang lo lo, la Karbipi atum ke viral tap a photo he, lahai si kelang lo ko, lasi ne nu vet pasi mutur lo ne ke. Eh, kelang ma, kili ta kili par le Korokrak, la Karbipi atum ke chomatha ta he, la pine ison bak lo pulotangte kapa viral si chat lo nat, lapen te kachomatha atum ta chomatha tiko, ne ta la Facebook kedam lo pulotangte lahai si lang re tiko. Laso alam tiko buklu, la itum Karbi Anglong aso he ko kopi anse lo ne, la kapa viral pu ahormu he kopi to aning hang dun are tilo ne. Chelang ne pik si chitin kok lo bon ko di buklu la.